nochi, bon nochi, publico. This is Shanti, Nadine and Dina with Pillow Talk. Danki na Soppy Mix Studio. Nos ta kinan pa nos combersa di conan cu ta con bisa un tiki intimo. Cos cu nos ta papia di dje. Dina, bon nochi. Bon nochi, Chantal. Con ta? Bon, bon. Nos ta kinan atrobe seca Soppy Mix. Having fun. Yes, for sure. Nadine, con ta? Bon, con ta? Bon nochi. Bon nochi, bon nochi. So, kico nos a dicidi? Nos di, nos ta tres damas cu nos ta tres sexinistas y nos kier a tuma e oportunidad aki pa papia cu bosonan di e topiconan cu semper nos ta wanta tras di e cortina. So, p'esey nos a cuminsa cu Pillow Talk, pasobra Pillow Talk ta e oportunidad cu bo tin pa bo papia cu bo pareha of cu bo mes di conan intimo, sexualidad, sex education. Dus esey ta e punto pa awe nochi. Nos tin yen topico di papia di dje, no solamente di sex, pero conan chikito, mane con mi ta papia cu mi yu over di sex? Kico ta pasa ora bo ta den menopause? Bo a perde un baby, anto con bo ta handle esey cu bo casa? Orgasmo, mi so of cu pareha? Con mi ta haci esey? Etcetera, etcetera. Pero banda di esey tambe nos tin productonan, informacion, conan hopi great. Bo tabata sa con e clitoris ta traha? Anos ta bay bisa bo. So ya, nos ta cuminsa cu Nadine. Nadine tin un something fun to do. Sí, bon nochi, bon nochi. Ami ta e bruha pa avinochi. Mi tin un par di sex cards cu lo ta leuk pa boso trece den kamber, si bo ke trece un tiki spice. Sí, nos bay saca e carta pa avinochi of p'e siman ki. Sí, e punto di e sex deck kinan ta cu si bo ta lubida of bo no tin mucho gana di pensa, bo ta shuffle e deck of cards y abo hunto cu bo pareha por kies uno. E choice pa awenochi? Ooh, interesting. Conta mi kico esey ta, Nadine. Bos ta wak e? Un tiki foreplay. Ban spank y trece un tiki fetish den e kamber. Sí, personan ku, bon, bo por tin hopi tempu ku bo pareha òf bo por tin interesnan ku ta un tiki diferente, anto bo ke purba algu nobo. Esaki, e karta aki di e siman ki òf di awinochi ta Think outside of the box. Nos tin kinan un paddle, a mihó ki nos tin? Nos tin un paddle i nos tin un zweep. Un paddle i un zweep. Ku bo por haña den e bondage kit si bo kumpra seka nos, seka Entice Me. Sí. Hopi interesante, hopi leuk. E ta pa expande bo horizontenan pa purba algo diferente. Por ta bo ta costuma di missionary, missionary left, missionary right, pia na laira, pia na banda. Pero por ta bo ke purba algo nobo y esaki ta un opcion. Chantal, mi ta bay share cu bosnan ke a pasa cu mi awe. Conta. Ya cu nos ta pillow talking, awe mi tabata tin un cliente, un hende homber. Anto el a box mi. So so ma sinti mi one of the guys. Bo sa pakiko? Pasobra mi a mustra e puntonan di un hende muhé pa usa ora di foreplay. Ban nos, ya ku mi a yuda meneer kinan pa bisa e puntonan di foreplay, por ehèmpel, Slow. Ban papia di kiko, kiko tur foreplay ta pa nos. Kiko ta foreplay? Foreplay ta algo ku ta kuminsá desde mainta ku bo lanta te ku e ora ku bo ta bèk seka bo pareha. Por ta bo ta traha henter dia, anto bo ta bo tin gana di tin un anochi hopi plasentero i bo no sa kon pa make it fun. Kiko abo ta hasi Dina pa make foreplay fun òf abo Nadine? Share. Well, ami ta cuminsa mandando kisses. Mainta trempan, manera mi cay sali fe auto, of mi a drenta den auto cu mi a sali fe cas. Y cada rato mi haya manera un chance mi ta mande un, un emoji. Te ora cu mi yega cas. Bo sa kico ami, ami, ya, ami ta un, ami ta, nos, nos tres sexinista aki na Aruba, nos ta haci na varia. Mi ta yama Nadine E ta esun inocente, pero eigenlijk no ta nada inocente, pero e ta come over Nan inocente. ta yama e cos e stille waters. Y mi ta yama Chantal ta e diva y ami ta mature one. Dus pa e mature ones nan, bo sa mi ta business woman, mi ta mi tin otro cosnan ebao, mi ta move, mi ta ora mi yega cas ami kier pa esun cu ta riba mi cama ami no ta manda. Dus, mi kier djis ta hole dushi, e e e e room ta totally in tune, anto bra un sensual massage, bo sa un massage gewoon ku nan ta duna e fonan, no ta mes ku un sensual massage. Dus si un hende hòmber por sa e kon pa streel i unda no mag pasobra tin biaha hende hòmber ta streel kaminda nan ta hasi doló. Dus bo sa bo wervelkolom esei ta un área ku hende hòmber no mag di mishi. Esei ta un tip. Bo higra bo no mag di masera muchu duru. Dus si un hende hòmber tuma tempu pa siña kisiera sensual massage. Esei ta un foreplay. I so sensual massage por ta den asina hopi diferente manera. Bo ta papia di kurpa, pero bo por focus riba e tenchinan, bo por focus riba e nek, bo por focus riba e man, e pecho, e bariga. I mean, tin asina hopi options i luga den e muher ku tin e erogenous zones. Anto esei ta e konan ku bo tin ku ègt focus tuma bo tempu. Dina a papia un koho masha bon awor ei. Mi no ke manda den kamber. Ken di bosonan, ora boso yega kas despues di boso dia di traha duru, tin gana di bai dirigí boso momento íntimo ku bo pareha? No tur hende. Tin hòmber ku ta gusta ta in charge, tin muhé ku ta gusta ta in charge, and that's perfectly okay. Bo a komentá esei ku bo pareha, bo ta papia derover, komuniká, pasobra asina bo por mehorá bo, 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 komo bisa? Bo intimidat ku bo pareha tur dia. Tur dia bo tin komuniká. P'e hòmbernan tambe importante pa sa. Bo sa kiko ta e puntonan erógeno di e muhé? Bo a konosé e mapa di e kurpa di bo muhé? Juist, bo sa ami kier touch tambe un tiki prome nos bai pa e love languages nan. Mi kier touch tur e puntonan pa foreplay, ok? Prome, kissing, sunchi, bo sa den tantric sex nan ta bisa si bo hasi si bo tin intimidat ku bo pareha, Anto bo no sunchi ta manera bo ta ku un vibrator, no? Dus ta hopi importante pa bo prepara e lipney, pa bo hasi e sabroso, pa bo no hasi e e mester ta up en eraan ègt saborié. Ami mes ta un hende ku ta traha hopi ku energia, anto ora bo ta papia di sunchi tremendo importante ta ku bo ta sinti e energia di otro persona, ku bo ta transmití un energia di sensualidat ku mi kier bo, mi ta deseá bo. Esei bo por transmití den un sunchi. Tuma bo tempu, bo por hasi lihé, dependé di e momento, pero tuma e tempu di disfrutá di e sunchi por kompleto. Asina mes. I it's all about a strong tongue. Dus si bo no sa kon pa train bo tong, un di e maneranan ta. Ta siente awoki. Splika, splika nos. Kiko bo ta hasi Nadine? Konta nos, konta nos. Splika nos. Well, well. No. Bo tin ku splika. Esei ta e benefisio di e mas. Yo hende no ta wak ku bo ta training. Esei ta e e kara stret, e kara stret ku bo ta pone e lenga ariba di bo boka. Bo sheli boka. Bo sheli boka, si. Anto ora bo ta keda ku bo bo lipnan será. E ora bo ta smile semper sin ku bo sa. Juist. Dus. Bo nan so ta papia. Juist. Un dje konan tambe ku mi kier a touch ta e touching. Touching durante foreplay. Un kos ami ta bisa ta, no bai na e genitals nan prome. No bai na e clitoris Tur di kos biaha. menos. No bai na e buraki chanchan di biaha. I no primi e tetenan tampoco, No bai na e please. nipples nan di biaha. Esei Un nan. tiki, un tiki, un tiki. Un tiki. Esei ta bon, bo sa. E ta hopi bon. Un tiki. Pasobra bo mester konosé bo pareha. Yes. I e mayoria hende muhénan no kier pa bo bai na e genitals nan. No. Di bia. Oh, tin di nan gusta e nipples nan, si. Si, tin di nan ta gusta djis e sensual touch, bo sa, e dedenan ta mishi, bo ta massage un tiki of bo ta kishiki. Si, tur muher ta diferente, pero hombernan, mesun kos ku muhernan, tuma e tempo pa konosé bo pareha. Of, mas mihó eigenlijk, tuma e tempo di konosé bo mes, pa e ora, ora bo ta ku bo pareha, bo por disfrutá mas. I bo por bis'é gui'é un tiki tambe kiko bo gusta, Korekto. kiko no. Si. I parehanan, please, tende ora e pareha ta bisa bo si Nope. of no. To the left, Si. to the right, ariba, Of un e ta tiki mas hisa bo duro, un man tiki mas pone otro suave. kaminda, take a hint. Bo sa, no tin nan bo tin ku pa. I e no ta bèrgwensa, no? Si bo pareha bisa bo kiko e kier, e era juist e kier pa bo konosé mihó pa bos por tin un mihó relashon. Si, it's all about communication, ok? Bo no ta bo so. I genitals no ta wòrdu, ta wòrdu geteased. Ta e delaster ko, bo mester sinti bo hende muhé ta bisa bo, please, touch it. Si bo no a sintié, e no ta kla p'e. That, that's the secret. Sí. Okay? Wak komo un premio. Juist. E tono di e stem ta kambia, e tono di e moan ta kambia, of e manera ku e kurpa ta kambia ora nan ta disfrutando. Mi ke men out of experience, right ladies? Yes, of course. Sí, i ora bo ta hasiendo fout, tambe bo ta sintié. Yes. I what about stroking, foreplay? Ki tipo di stroking bosonan ke share ku e F, eh, Facebook audience nan? Stroking? So non-genital stroking, toch? Non-genital stroking. Kiko boso ta gusta? Wel, bo por usa gewoon bo mannan normal, pero bo por usa feathers, bo por usa manera e paddle ku bo tin nan. Tin e paddlenan ku ta duro of, of suave, ku bo ta echt karisiá e kurpa un tiki mas duro, un tiki mas suave. Kinan bo tin e crystal, ku tambe ta unu hopi bon pa massage, pero pa foreplay tambe. Pasobra e ta. Wak, ya mi kabei nan a kumsa para. Sí. Oepsie. Sí, pasobra e ta duna bo un otro sensashon den bo kurpa, no? E, e intenshon ta ora bo ta íntimo, ku bo ta ègt laga bo kurpa bai i bo ta disfrutá di e sensashonnan ku bo ta, ya, sinti riba bo kurpa. M'a gusta e kosnan. Ma ami ta, mi ta, mi tip pa tur hende hòmber òf hendenan ku tin un pareha, siña sensual massage. It's a Sí. ten. I e sensual massage no ta kuestion di massage, mane ora bo bai un massage parlor ku, no, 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 esei no t'e. E sensual massage ta gewoon tuma e tempu pa bo mishi ku e kurpa, pa bo konosé kiko ta e puntonan ku ta laga e kurpa jolt, ku bo ta sinti ku e e deseo ta krese den e kurpa di bo pareha. Un dje kosnan ku anos ta bende ta Oh my gosh, this is nos amazing. wearable candle. Sí. Bo ta basha un tiki den Tremendo Hende, e producto hende. ki ta. E ta holi hopi bon. Anto E no bo ta ta stroop. kima. Mm-mm, e no Bo ta ta stroop? cayente. Sí. E ta mane un crema, bo por us'é pa massage, bo por us'é pa body lotion. E ta holi dushi. E ta holi dushi y e ta haci bo cuero masha dushi. Mi si, I love it. It's the best. A mi No, mes mi ta tambe haci tur kier, mi ora. tambe kier. Y tin diferente flavor, no? Nos tin coconut, nos tin e rose, tin diferente di nan. Nan ta hopi dushi. Mm. Sí. Sapi mix tuyo ta holi lekker. Sí, ta holi nos. Otro kos, otro tip pa foreplay, dancing. Bo, mi ta wak Ariana. Ariana ta un di nos dance instructor. E, su nomber mi ta kòrda bo kinan. E tambe ta ta kier a bira un sexinista, anto bra e ta hasi par di moves masha, masha sexy mes. Dus ami ta, mi ta sugerí Sexy dancing? Fantástico. Ami tin un experiencia mi ta share cu boso. Of pregunta pa esunnan cu ta scuchando awe nochi y nos ladies kinan. E ultimo biaha cu abo cu bo pareha a sinta y bo sa dedica cantica na otro, canticanan cu ta bisa kico bo ta sinti pa e pareha, of bo ta coge un playlist cu ta un stripping playlist of un very sexy playlist, Kua ki ta e ultimo biaha ku bo a tuma e tempu ku bo pareha ku bo a ègt buska e kantikanan toka nan pa otro? Mi mi por bisa bo it's absolutely mind blowing pasobra bo ta skucha dor di e palabranan ku e kantika ta wòrdu toká, bo ta sinti e emoshon di bo otro banda, mane ora bo ta toka un kantika ku bo ta baila p'e, bo ta gewoon drenta den full e vibe, I mean psh mind blowing. Bo sa kiko ami a mi eksperensia personal Ta mi ta tin biaha mi mi pareha ta kanta no e ta neurie mi ainda ta lanta tin algo den su kabes e ta neurie anto mi no por volge anto ora mi ta puntr'é anto mi ta buska kantika anto meestal ta algo sensual no anto mi ta pone den un list mi yama mi list yama mi pareha su nomber Ay tuti. anto bra ora nos ta intimo mi ta pone e list ei dus abo mester own abo mester sa kiko ta traha pa bo. Sí, bo mester make it Fun, mi no, e no mester un obligacion o e mester un trabou, bo mester por disfruta. Y si bo no ta gusta algo, bo ta purba algo otro. Sí. Y, y, y e, e loke society ta pone stamp riba nos cu bo mester ta proper somehow. No, ladies, no, gentlemen, just laga bay. Pasobra ora bo cera e porta y camber eynan, loke ta pasa eynan ta entre boso dos. So have fun. Un otro punto ku mi tin pa foreplay ta storytelling. Bo sa kiko a. Of role playing, oh my God. Storytelling, por ehèmpel, boso promé date. Kòrda kon kon bo ta ta bistí. Sí. E tempu ku bo a tuma pa bisti, pa drecha, e paña ku bo a kis. Juist. Sí. Unda bo sa bai, ki bo ta kòrda. Anticipation, hopi dushi, ho. E promé kiss. Bo ta mane stuntel dilanti na e porta, mane ok, ken ta bai duna e prome sunchi? Oh my gosh, anto ora bo sa sunchi bo ta mane psh, fireworks. Yes! Mi ta kòrda mi tata tin un, te mi tata studia na Hulanda, mi tabata tin un pareha, anto el a bisa mi, nos tabata den trein, ta ora ku mester sunchi, bo ta bo sa e sunchi, esei ta beurt di e sunchi, pero di fin di yega. Anto e ta bisa mi, Dina, bo ta mind? Ami bisa, what? Awor e ta pidi mi. Anto e ta bisa, mi a bisa, no, mi no ta mind. Pucker up, girl. Anto bra mi ta, mi ta wardando e bisa mi, Dina, mi mag duna bo su, no, mi bisa, Dina, bo por koy e kos einan pa mi? Mal trip. E tabata kind of teasing. Which ami hei masha leuk mes. Wak, esei ta e anochinan ki pa mi ta hopi importante pa nos share, pasobra pa duna hende tips. Sí. Ke pasobra kada un di nos, si nos mas nos share ku otro. Sí, e ta e ta hopi jammer ku ora nos ta papia di e intimidat, di sèks, di di tur e e tópikonan ei, hopi hende ta shut down òf nan ta manera ui bèrgwensa, mi no mag, mi no por, òf religion òf whatever the reason. Anos kinan ke podcast kinan nos ta duna tips bèrdat, pero nos ke tende fe bosonan tambe. Kiko bos ke sa di nos? Ki pregunta boso tin? Anonim òf non anonim, it doesn't matter. Anos ta kinan pa share information, sex education manera ta yam'é, pasobra nos ke hasi un mundo mas sexy. Mi ke men di bo ta sinti bo mes tremendo, ey, orgasm galore. Mas orgasmo bo tin, mas bunita bo ta, bo collagen ta yuda bo cuero keda young, bunita, pero bo tin un jump in your step, bo ta cana cu un smile y tur cos ta bay na bo manera. Chantal, mi tin hende den e Bisa mi. den e Facebook Messenger ta bisa, hopi ta wak esaki como tabu. Si, ta berdad. Jeffrey, mi ta ber ta berdad, hopi ta wak e como tabu y A nos, bo ta wak nos aki nana, nos te, nos ta muhernan de guerra, de hierro. De sí. Pasobra Nos tin nos shield, no worry. Nos ta haña importante, sí, nos ta haña hopi importante pa nos por hasi esaki normal. Sí. Pasobra ora nos so ta drumi riba kama, either bo ta ku un pareha òf bo so, nos tur sa kiko ta pasa. Dus, mas. Pasobra ban ta serio. Bèrdat, bo tin rason, danki pa e e comment, hopi hende a wak komo tabú. Pero honestamente, tur hende ta hasié. Ta djis niun hende no wòrdu eduká kon pa hasié bon òf nan tin pregunta i nan no sa ken pa puntra. Dus, p'esei anos a kuminsá ku esaki eigenlijk, pasobra nos ta haña e tópiko importante pa kombersá derover, pa duna e e tabú ei pa kit'é efe mapa, pasobra Si bo tin un mihó education tokante di sèks, bo tin un mihó relashon, bo por mehorá e e e echo ku por ta bo no ta divorsiá, pasobra pa tuma e tempu pa bo figure out kiko ta loke ta missing den bo relashon. Juist. Wak, un di e kosnan ku ami, manera mi a bisa kaba, awe mi tabata tin un kliente, hopi hende muhé ta bin serka mi, e ta bisa mi, Dina, segun mi mi pareha no sa mi puntonan. Anto bra, aunke nos tin porn tur kaminda riba YouTube, tur kaminda riba riba internet, ainda esaki ta un big, biggest problem pa ku hende muhé. Hende muhé tin asina hopi punto i tòg tur hende hòmber ta bai na e clitoris. Anto boso sa ku e clitoris no ta un chis un kos chikito. Bon, si, e space ku bo tin ta chikito, pero size di clitoris, esaki ta e organo, wak. Esaki ta e clitoris. Bon, den realidat e no ta asina grandi den esei ku nos bisa ku ta enlarged, pero asina ta asina ta. Esei ta un órgano. Anto e ros skur ei, esei ta bai na e labianan. Sí, dus henter e parti kinan ta e labianan, dus Dus no ta e punto so ariba. Sí, e punto aki ariba ta loke ta sali, esei ta e kabes. Esaki ta sali. Dus henter e parti kinan ta klitoris. Dus, pero un hende muhé tin un G-spot, tin un A-spot, tin un cervix, tin un P-spot. Tin anal, mi por sigui bai henter e alfabet. Bosonan tawata sa cuanto nervio tin n'e clitoris? Tin 8000 nervio n'e clitoris. 8000 nervio ta pasa door e clitoris, dus tin hopi sensacion ta pasando einan. Pa homber, ah, e ta mitad, 4000 nei. Anto esei ta nan penis. Dus, bo sa, bisando esei, Djis e punto di kabes, bèrdat, ta un punto importante, pero e labianan unda e rest di klitoris ta pasa tambe ta stimulá, tambe ta yuda pa arouse e muhé. Tin asina hopi kosnan ku nos no ta dediká òf nos no ta papia derover, dus p'esei nos ta ei. Nos tin un, Jeffrey, Jeffrey ta kanta kandela, ke ke ta bisa kinan? Tin hopi muhé òf hòmber tin miedo pa wòrdu marká. Of stempel como personanan demasiado candela. Ay, si, Pa bisa cayente, un ta? palabra bunita. Well, ami ta bisa bo mi experiencia. Ami, berdad, bo ta lanta den e cu, oy Dios, bo no por ta, bo mester proba, bo mester netjes tur cos. Ami no ta un hende cu ta, what you see is what you get. Mi ta papia gewoon flat out, berdad, bo ta haña porta ta cera bo dilanti of hende ta wak bo straño. Pero al final mi ta pensa, mi no ta sugar coated, mi ta papia cu respet y e topiconan aki cu nos ta papia erover ta algo cu ami ta haña importante. Ami tin un yu di 9 aña. I'm scared like beyond straight. Ta con mi ta bay explica mi yu over di sex ora e momento yega. E ta puntrando mi con nan caba, pero ami nunca no tin education pa con mi por explica esey. Dus esaki cu mi ta haciendo awor ta yuda ami pa mi por papia cu mi yu tambe. Pero no solamente cu mi yu, pero hende rond di mi. Paso hopi bia mi ta hende bin mi sa mi, oh my gosh, mi no ta sa esey. Of con esey por ta? Asina mes, y no lubida, so ami tambe tin un yu muhe di 10, dus mi sa kico ta pasando den. Y mi tin un yu homber tambe, cu tambe ta puntra. E ta mas chikito, mi ta ongesteld, e ta wak kico ta pasando. Dus bo sa, pa no separa e coni tambe, dus bisa no, esaki ta co di muhe, bo no mester sa, bo no mag wak. No, educa hombernan di chikito, kico ta pasa cu e curpa di muhe. Bo ta hopi importante pa di mañana, ora bo tin un pareha of bo tin un yu muhe, con bo ta bay explica nan kico ta pasa? Dus e ta educacion cu bo no a haya, cu bo bay busca eyfo y bo no a sinti bo full comfortable cu ne, pero cu seca nos bo por gewoon bin y nos ta guia bo. Nos ta papia erover. Hopi bon, bo sa kico mi kier add riba boso loke boso caba bisa? Un punto hopi importante cu Jeffrey a trece ta cu tin hende demasiado candela, tin hende demasiado hot. Es no ta exist. Pero y, Pa y, sobre carbon y no ta nada malo. No ta nada malo. Wak, carbon e Nope. clitoris aki, como a caba di mustra, nos a mustra riba e pagina. E ta einan un organo einan pa hende muhe solamente pa placer. Esey ta e unico funcion di clitoris. Dus- Nada mas. Jeffrey, kico bo ta pensa? Nos e ta einan pa wordo usa. Bo sa kico na bisa nos si cu e ta vies, nos wordo lanta cu no mag. Tur restrictions nan, mi no sa di unda la bin, pasobra no ta skibi niun camino. No, paso al final, bon, berdad, sex can be dirty, pero no ta vies. Dus mi kier tin un, ja, un miscommunication nan. Y bo por papia erover libremente. Si, berdad, bo tin cu bo tin cu respeta, pero mane tur cos na mundo. Bo sa, mi kier mi bay contesta ja, professor, e kier mi explica un tiki mas. Pero mi kier explica, Chantal, cu man sex can be dirty, pero e no ta dirty. So, sex can be dirty, e por ta sloppy, bo sa, there's sweat, there's tears, Wet. There's wax, there's wet. Esey ta normal. E ta dushi. E ta dushi, paso bo ta exchanging bodily fluids, basically. Anto, si, berdad, it can get dirty. Mi kiermen, tin hende ta gusta, tin hende no ta gusta, pero bo por tin sex cu bo pareha ora ta ongesteld. It'll be a murder scene. Yeah, it happened. Of e ta moha full cama. Of e ta moha full cama, e ta squirt, cu e ta hasi un, like, whoosh, un shower. Anto, esey ta e punto cu sex is dirty, pero sex no ta vies, e no ta algo malo, e ta un placer. E ta algo magico, si bo E ta wak e bo. magico, e ta algo intimo cu e persona cu bo ta na momento, bo ta disfruta, bo ta sharing energies, bo ta yega na un bliss cu ta inexplicabel, un bes cu bo ta echt, echt tuma tempo pa disfruta. Ami mes, cu 17 aña m'a kibra mi virginity, pa mi ta manera, "Okay, let's get it over with," tur hende papia, "Ah, sex, sex, sex." I got over it, anto pa ami no disfruta di sex nunca. Te cu un edad mas grandi, un ora m'a tuma tempo pa conoce kico ta sex actually. Mi ta tin un par di experiencia cu ta mind blowing, pero esey ta paso ami a laga bay y m'a disfruta y mi no ta den mi cabes di cu, "Hey, sex ta dirty, pasa nasty, like vies, like ugh," ora basico no. Pero tin esey tambe, manera biniendo back ora bo ta young, no? Mira, ami, mi ta corda mi prome biaha cu mi a maak mee un orgasmo, no tawata tin penetration. No mester. Unico cos cu e mucha homber a hasi, tawata hunga cu mi man. Esey so el a hasi, mi sa tempo di TMF cu mi no por a drenta, dus mi ta para pafo, sinta na banda, riba e stoepie tegenover. Dan mi ta corda, e ta gewoon wanta mi man, wanta papia nechi cu mi, stroke mi man. Y mi ta corda ora cu a yega ora di bay cas, el a duna mi un sunchi, mi a gewoon Bin. Si. Letterlijk mi a gewoon moha algo. Mi ta manera, what the fuck, ki ta pasando? What's, like, what, what's happening? I mi no por bai puntra yu hende. Bo sa kiko mi kier pa nos share ku e Facebook viewers nan? Dos kos. Paso mi tin al, mi ta, mi ta bezig ta monitor kiko nan ta skibi den. Si, Dina ta nos, any comments, questions, concerns, manda nan, Dina ta pop nan up. Un dje kosnan ta, Mi kia, mi ta bai splika dikon hende muhé no ta loko ora mi bisa bo mester haña bo orgasmo tur dia. Ey, Oké? amen. O, otro kos ku mi kia pa Nadine splika pakiko e ta mágiko i mi kia pa abo tambe hinka e crystals na aden. Oké, pero mi ta kuminsá habié dor di bisa amenochi nos tin basta hende den e den e podcast kinan. Si Danki bo ta- boso sintonia. Si, please. Yay, Masha sigui danki. like i share. Like and share, everybody. Si bo ta un hende muhé Ku bo ta doló. Bo ti bo mecha ta chikitu. Bo no gusta bo kasá. Bo ta rabia henter dia. Bo ta pleita ku tu todo el mundo. Girl, orgasm. Bo nan ta bisa bo bo ta frustrated. You need to get an orgasm. Not one, tur dia. Tur of un, dos, tres, kuater, release. E ta yuda. E ta echt yuda. Dus Jeffrey, wak na tur e likes na ta E ta echt yuda, like seriously. It's, e ta un remedi di dokter. E oxytocin ei ku ta baha, e ta happy hormone. Dus, Tremendo. Dus, en bo no ta loko si abo tin gana. Bo mes tin the right tool for the job si bo no, si bo no ta ora pa intimidat ku bo kasá. Pasobra hopi hende muhé ta laga e trabou pa hende hòmber. Ah no, i no kere pasobra bo tin un frei, bo tin un guy, bo tin un partner, bo tin un kasá ku solamente e por hasi. Nope, bo mester hasi bo mes tambe. Dus Jeffrey, m'a kontestá bo, hopi mi mi ta laga Nadine ku ku Chantal spliká bo e magia di orgasmo. Sí. Bo mester maginá bo bo kurpa, e kurpa di hende muhé ta un hende un kos. Super mágiko, pasobra bo wak e bon, bo ta trese bida. Ora bo trese bida, bo por hasi kiko ku ta. Bo tin e e e energia di bida den bo. Dus bo ta imaginá bo ora ku bo tin bo orgasmo, e forsa ku bo ta haña ora bo ta release tur e stress ku bo ta kumulá di trabou, si bo focus e energia ei pa loke bo kier. Hold that thought. Mi ta bai share ku bo pasobra bo ta inspirá den loke ta wòrdu skibí. Ok. Mi tin na mi wak Brian, nos Brian, nos marketing Guru. guru ha. Hi a bisa- Brian, shout out to Brian. El a bisa mi tres bea sexinistanan. Eso. Daisy Rey Swan, kon ta Daisy? El a bisa, Hola. antes nan ta bisa bo tin histeria. Aha. Aha, si, antes tempo ni a. Dus a little new facts. Tempo na ya, tabatin rei di muher ta para na dokter su oficina pasobra nan a bin cu un un treatment pa e histeria di muher. E dokternan letterlijk ta ta laga e damasnan bin y nan ta ta vrij nan te ora nan bin. Dus, bisando esey, cada un hende muher mester kisiera un machine asina chikito. Kereme e ta poderoso. Antobra, mi sa si bo ta scuche, bo ta scuche? Yep. Ok. Short and sweet. Un otro, Imelda a bisa, orgasmo ta trece felicidad. Amen. Semper bo ta contento, un cambio total. Sigur Purbe. cu si, Imelda, hopi bon bisa. Ami mes un experiencia cu mi a pasa den, mi ta tin un relacion cu no a bay mucho bon, mi a shut down, mi ta ta rabia. Ami ta un hende basta bubbly happy. Despues di un tempo mi di, ok, awor ta basta y mi a haci un 30 day challenge. Tur dia mi ta ta haci orgasmo. E ta ta manera challenging pasobra bo hacié tur dia, bo tin cu echt tuma tempo, ugh. Pero mi no ta gaña. Despues di un siman ku mi ta ta hasi tur dia, mi kurpa ta tin mas gana, mi ta ta sinti mi mes mas spierto, mi kuero ta ta mas bunita, mi ta ta shine. Mi ta yega nan ta bisa mi, Holo, dikon bo ta shine asina? Yeah, orgasm. Okay, I'm sorry. Nadine, sigui ku bo magia. Go ahead, go ahead. Sí, sí. Well, manera Chantal di, de 30 dia orgasmo. Sí, dor ku 30 dia bèrdat ta difísil. Hopi hende no lo por want'el. Mi a bin ku un propuesta di hasi e sinku dia so. Dis pa hendenan test sinku dia, wak e diferensia di promé i despues. Dus si bo ta up for it, un di mei, nos ta start atrobe. Sinku dia so. I no pensa ku orgasmo ta solamente ora bo tin gana, no? Orgasmo tambe ta gewoon un release of stress. Sí. E ta un bon ora bo tin dole kabes, bo tin un really crappy day. Bo E ta casa, yuda bo sí, e ta yuda bo ontspan. tur cos. Dus eigenlijk, Bo bo tin pleito cu cu bo boss, letterlijk. orgasm in the bathroom and you're good to go. Yes. Si Na bo na, so, na Dal mi, bai. shut up. Mi na, mi tata tin un, ay Dios, sorry, mucho, mucho copas pasando pa eu. I love it. I Siman love it. pasa, mi ta kòrda mi tata tin un episode na trabou. Ga, nan a bisa mi un ko, e ko a manera escala. Mi ke sa e persona menos tata sa kiko pasa, pero mi ta kòrda mi a yega kas mi ta mira, oh my God, I just need to release. Ga, toevallig nos tabata tin retreat siman pasa, nos a haña un par di toys. Ga mi a yega kas, mi ta manera, oh, mi ta bai usa un di e toys nei. Pa mi suerte mi pareha tambe tabata ei, dus el a sinta wak mi, ga djis p'el a join mi, dus mi actually bin mas ku un biaha. So much fun. Pero Oh my ora mi gosh. yega trabou, mi Wak, tabata. Nadine nos inocente. Oh, oh my God, I love my pareha. In ieder geval, mi a bai trabou, mi tabata totally relaxed, mi por a focus, pasobra mi tabata manera all over the place prome kesei, pero mi por a focus i mi a tuma tempu, ga un par di dia despues mi por a contesta e e call back of trece e cos back de un otro manera cu si mi lo a reageer e ora ey lo a caba malo, pero mi echt tuma mi tempo. Sí. An orgasm a day keeps the doctor away. Un un prome cu nos bai pa Chantal su cristal of si abo tin algo mas di bisa mi kier a djis add e buki Think and Grow Rich. E ta un buki hopi bieu ku ta usa e energy, sexual energy, ku ta spiritual energy, ku ta e creative energy pa krea loke bo kier, pa manifestá loke bo kier. Dus durante un orgasmo, nan ta yama orgasmo ta un petit mort. Nan ta bisa ora bo muri, e morto chikito einan bo ta krea, bo ta biba. Dus una Esei e ta bes, magia. juist, una bes bo sa kiko bo ta hasiendo, Bo ta crea loke bo kier usando e energy einan. Chantal. Mi a take over Dina su job un rato djis pasobra mi ke hasi kaweta. Shout out na tur e hendenan ku ta mandando nos message. Hola hola. Hey Janine. Orgasm ta kita stress, no totally agree. Nice to see you Charmaine. Awesome, hopi great, mi ta hopi nice. Nice, nice, nice. Very cool. Sí, ami, ok, so mi specialidad den soirees, dus soirees ta anochi cu nos ta bin boso cas, ladies, dies hende maximum, y nos ta bin, nos ta educate sexually. It's very classy, black dress and pearls, nice evening out with the ladies, styly Tupperware, y nos ta splica boso over di diferente toysnan pa add on den bo camber. Ami ta focus mas tanto riba e energiesnan, crystalsnan, paso ami a verdiep mi mes den esey y mi ta wak cu tin echt un cambio pa mi personalmente y mi a trece nan cerca otro persona y mi ta wak cambionan tambe. Mi damesnan kinan tambe ta usa nan crystalsnan y e ta echt haci un diferencia. Tur e negatividad ta worde hala un banda, bo ta manifest, bo ta ricibi con un positivo. Ami por bisa den e ultimo seis, shete lunanan, ora mi a ègt kuminsá manifestá, mi ta usa mi kristalnan, mi a wak un diferensia. Ami ta focus riba e Yoni, Yonilove underscore Aruba na Instagram, please follow and share, nice information. Pero e Yoni eggs ta un kristal, nos tin diferente di nan, esaki ta esun mas grandi, large, let me see. E yoni aki, yes ladies, esaki bo ta hinka den bo yoni, yoni ta bo vagina paden, bo ta manifesta kiko bo kier, bo ta bisa con e positivo, get rid of all the negative y bo ta cana cune. Y bo ta train bo pelvic muscles cu ta un bon cos, pasobra bo ta haci mas fuerte. Pa esunnan cu a haña yu cu tin manera incontinencia e ta yuda pa verstevig e musculonan. Y ora bo ta papia di orgasmo, bo orgasmo ta bira mas intenso. Corda cu esey no ta pa ora cu bo haña yu so, prome tambe. Tin hopi hende cu dor cu nan ta haci trabou para, nan por haña problema cu nan pelvic, musculo pelvico. Y haciendo esaki bo ta train. Ta algun cos cu ami a siña ora cu mi a haña yu, nan a bisa mi cuminsa train. Pero e koki eigenlijk bo ta supos di train di ora bo ta chikito. Nos ta bay gym pa train nos curpa, nos ta nos ta haci facial cu nos cara, nos ta haci huña cabey. Pero nos área íntimo nos no ta wòri kuné. Mi ke add algo. Mi ta tin un kliente di 82 aña a bin serka mi. Nan a wòrdu referred. Oh yeah, this girl's amazing. Dor di un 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 coach. 82 aña hendenan. 82. Señora kinan a bisa mi e ginecólogo a bis'é ku medicine wise e no por yud'é mas. Paso si e pone under narcose e no sa si e lo lanta bèk. Dus ke pasa, e señora kinan a bisa e dòkter, e, bo konosé señora Dina? E tin algo di un bala. E dokter a skibi ariba e papel Kiko. K-E-G-E-L, kegel. Anto e señora bisa, sí, kegel. E dokter bisa, esaki lo por yuda bo. Señora bisa ku mi, bisa mi Dina, pero pakiko e dokter no a siña mi kegel? Shonnan, anos tin ku tuma nos mesun responsabilidat komo hende muhé den nos man. Dus esaki si tin mamas, mama ta skuchando mi, bo yu mester, bo tin yu muhé, bo mester kuminsá siña kegel. Si abo mes no sa, yama nos. Mi na final nos ta bai duna tur nos numero di telefòn, komo ta haña nos, djis message nos. Awor kinan nos ta duna workshop di pelvic muscle òf kegel exercise. Kuminsá train abo i bo yu muhénan. Nos haña pregunta kiko ta diferensia den e piedra i e kegel ball. E kegel ball bo ta kuminsá kuné basically pasobra e tin un dracha na de na dje i e ta yuda bo. E crystal e diferensia entre esei ku e esaki ta crystal kristal e tin e ta un crystal e ta mas pisá in a sense i e kegel ball ta ègt un it's made out of silicone i bo tin diferente weights kuné bo por tene duo or single. E diferensia den e trabou ta ku e Cristonan bo ta ègt manifestá, bo ta add on the spiritual side of it, i e Kegelsnan ta mas ègt pa e oefening pa bo mehorá bo pelvic muscle. Mi ta spera mi a kontestá bo pregunta. Yes ma'am. Bo sa ki mi kier a add tambe? Foreplay is before play. It's about. And it's the best kind Bo of mester play. ta constantemente den un foreplay mood. Pregunta, Anybody have some tips on foreplays? Kiko ta e foreplaynan ku bos ta gusta? Sho, sh, give a shout Share, out. sí. Share, please. Share. Un dje e konan ta e crystal mes, no? E ta wanta e, of e kegel, e ta wanta e bou bo moisty. Bo Sí. ta kla, si bo ta un hende muhé ku either bo a pasa den kanser, bo a haña chemo therapy, Bo ta haña di biaha e menopausal symptoms. Dus op gegeven moment bo mester sa ku e bounan ta bira seko owo libido ta bai. Kegel exercise of e crystalnan un of e otronan ta yuda bo wanta einan moist. Un dje kono ku ami ta gusta ta loke nos ta bende yama sex butter. Amazing product ladies. Esa. Tur organic by the way tur e produktonan ku nos tin ya nos ta propaganda pa nos tambe un tiki. Pero tur e productonan cu nos tin tur ta organico. Sí. Nada no ta haci daño na bo pida mas sagrado. Sex butter ta un butter cu ora ami mes ta den perimenopause. Dus loke bo ta ami ta sinti ta cu tin biaha mi ta sinti e bounan un tiki mas sensitive. Ok, e ta un tiki mas seco. E DNA mi ta djis pone mi sex butter e ta duna un pepermint dushi-achtig. Mi panty ta holi dushi. Pa anochi mi ta kla. Mi ta mes un dina bek. Sí, dus bo mester konosé bo mes. Se nos ta yuda bo tambe den e e fasenan komo hende muhé, nos ta yuda bo ser rekonosí bek ku bo mes. Sí, tuma e tempu pa bo konosé bo mes, damas. Bo por tin añas ku bo pareha kaba i bo ta kere ku e sa tur kos di bo, pero abo mes no a tuma tempu pa bo mes. Ami tin varios aña riba mi mes as a single mom y ami ta den ami mes a gewoon just like ignore mi puntonan di mi curpa te cu mi a echt tuma e tempo pa pa conoce mi mes. Dus ora bo ta haci orgasmo, ora bo ta haci massage, mi bon awor aki mi tin e crystals wands nan manera esaki cu ta chakra bo tin diferente bo tin e curved cu tambe ta uno cu ta pretty awesome. Pero bo tin e vibratorsnan, bo tin e dildosnan tambe. Djis tuma e tempu pa konosé bo kurpa, kiko ora bo mishi ku bo mes asina, kiko ta sinti. Anto e e sensashonnan ei ta bai yuda bo pa bo, bo sa, you can enjoy it. Pasobra hopi di nos ban ta serio, hòmber i muhé, nan ta hasié djis pa hasié, foral ora nan ta den un relashon pa hopi tempu a ta bira un tiki boring. Pero e no mester. Bo por ta felismente casá te dia cu boso muri anto have an amazing sex life. Juist. Y mi kier a introduce e parti cu mi a bisa before play, foreplay ta before play. Dus, constantemente bo ta den un foreplay. Awe mi a, mi curason a haci dolor pasobra den noticia tabatin algo hopi mahos tocante di un pareha a bay off riba otro. Ami ta kere pareha mester ta den foreplay constantemente cu bo palabranan, cu bo echonan, cu bo pensamentonan, tur cos mester ta den foreplay mode. E e pet namesnan, dushi aki, amor aki. E palabra di cariño ta haci hopi diferencia. Tur esaki mester ta parti di foreplay si bo ta den un relationship. Si E bo no sunchi tine. Mainta, e sunchi anochi, e klap riba bel, e wanta man, e primi, e manda flor, of e manda un message gewoon den dia sporadisch. Of yama, bisa: "Dushi, mai bo falta." Tur e cos ta importante. Djis paso bo tin 10, 5 aña of mas cu otro, no kiermen bo tin cu stop di esey. Si, Esey ta juist un bon foreplay. Mi kier touch cu nos tambe, yuda mi cu e five love languages nan. Ken ta yuda mi cu nan? E five love languages nan ta act of kindness, Act of service. Act of service, gift giving. Esey ta gifts, aha. Kico mas tin? Words of affirmation. Words of affirmation. Physical touch and quality time. Quality time, people. O nos ta haya you, bida ta bira druk, nos ta lubida e importancia di quality time. Love-wise and intimate-wise. Nos ta lubida e detaye ey. Nos tambe papia tiki over di cinco languages, so tin un di seis. Tin un di seis. Distance. Bo ta corda, nos tabata den Si, retreat. I miss you. Yes. Nos tabata den un retreat, nos mi tabata tin, nos tabata cuanto dia nos tabata den retreat? 7, 6? Si, 6 dia, si. Well, mi a miss mi pareha. Otro biaha nos lo papia un tiki mas di retreat. Kico esey ta encera, kico ta ta, anto bra, when you can sign up for the next one. Once in a while, ora bo ta sinti e tur e monotonia ta bin back, bo ta ugh, bo ta irritated atrobe. Bay un rato afo. Tuma 4, 5 dia pa bo. It's okay. It's a language. Si, ta hopi great pa wak, mi ta tuma Dina como voorbeeld, Dina. Claro. Dina a bin retreat and e ta mene ugh. Mi ta stima mi pareha te mata, but I needed a break. E e ta echt mene un tiki ugh. Pero bo ta wak e diferencia cada un dia, e pareha tambe haci un tiki effort. Bo ta lubida e cos di mucho cu bo ta haci bo bo ora bo cay namora prome biaha, cu bo ta yama constant, bo ta manda message lief, bo ta haci cu nan dushi, "Ay dushi, mi ke wak bo, mi ta bo falta." Tur e cos a pop up. Paso you take it for granted. Nos ta lubida. E detayenan ta hopi importante. E ta hopi great pa wak con Dina e prome dia, anto dia ultimo dia, ora su pareha yega, holo, e ta mane, 5 aña atras, so excited. Si, un cos el a bisa mi. So, ami ta un hende, mi language ta words of affirmation. El a bisa mi: "Schat, mi a pone mi man na otro banda di e cama y bo no tawat'ey." But e cos chikito ne, si abo sa bo pareha su word of, so, su language, Su language, si. y si bo sa con pa cu nan, Si, y claro cu bo language no ta necesariamente igual cu bo pareha. No. Bo mester sa kico ta di bo, pa bo por splica bo pareha kico bo gusta y conoce su bo pareha y aunke por ta manera di mi ta act of service no ta un poco ami ta hasi, pero ora mi hasiele, mi ta echt ripara cu mi pareha ta gusta. Dus bo pone e effort ey, dus hasiele, hasie contento. Si e ta contento, e ta sigur contento. Bo sa, mi ta, bo sa prome cu nos sigui, mi ta kier menciona un par di. So nos kier trece tema nan otro. So mi ta papia cu Chantal, mi ta papia cu Nadine, nos kier trece otro tipo di tema nan cos nan cu ta on a dagelijks basis bo ta bo ta bo ta bo Maak mee. Maak mee. Por ehempel, foreplay ta un big issue pa hende homber. Paso hende homber ta wak como eso no el a para. Y Un tu nem um muhe, cerveja, good to go. Un muhe ni muhe, si wak un homber su no, entra bisa nada. Dus, e ta hopi importante pa hende homber sa si bo kier yega hiba un muhe einan, bo mester sa foreplay. E otro punto na cu nos ta bay DJ ta, what about con bo ta papia cu bo teen about intimacy. Mi mester sa si tin mas hende tin mester dje sei. Bo edad ta halto, con mi ta bay date back? Si, tambe un tema cu mi ta on a dagelijks basis. No ta edad halto, Dina, laat me interrumpir. Ha, Ami, bisa. mi no tin miedo, pero ami tin 42 aña. Mi tin hopi aña riba mi mes, at least 6 years, anto pa get back into the dating phase, oh my gosh. Pero Como ta bay door di full fase, bo tin cu bay topa un hende, bay sali come cu ne, bo no tin ningun idea cu ta, di kico bo ta bay papia, kico bo ta bisa, con ta asina. Mi tambe hende grandi in that sense, mi no ta bieu, pero bo sa, ora bo ta tin 16 aña, ta leuk, pero awor tambe full un hassle. Bo tin cu ser, conoci cu, no freaky. Kico ta pasa, hopi hende opta, "Nope, I'm not gonna do it." No mester, tur hende tin merece pa wordo stima. I no ta esei so tambe, ta tin bia hendenan ta lubida ku ora tin kambionan ku ta pasa den bida tambe ta afektá bo. Bo sa bo tin kon un chikito bo sa mero bo ta kere ah bo haña bo pareha bo a kasa tur kos ta leuk en aardig pero kon nan ta kambia pasobra bo ta actually bai biba ku e persona. Por ta baha e yu, bo a bira mama soltero, bo a bira mama nobo, bo sta parents nobo, kon bo ta konektá ku un third person? Bo sa like kon bo ta pone tempu pa abo ku bo pareha siendo ku bo tin un baby? Bo sa, new parents, òf bo a verhuis, bo tin full un stel gebou nobo, full un ambiente nobo. Den mi kaso, pakiko ami a kuminsá sexinista ta dor ku ami a pèrdè un barika i Mi mi a perde conexion cu mi mes. Dus bo ta kere, ah ok, mi a haci tur e onderzoek, mi a conoce mi curpa pretty much, mi por bisa mi pareha ki mi gusta, y bam, algo ta pasa, algo tur tur cos ta bay bek na cero. Kono cu bo ta gusta no ta ey mas, ata bo ta haña bo ta bole busca kico si bo gusta, kico no, con bo ta bay bisa bo pareha, ah, bo sa loke bo ta ta haci mi ta ta gusta, pero awor ke no mas. Dus Tur e koni ta konan ku ta pasa ku hendenan no ta papia di dje. Dus. I it's okay, no? Sí, it's okay. It's okay ku bo kurpa ta kambia, ku bo tin otro desires nan, and that's fine. Yes, just talk about it and share. Kompartí ku nos e momento aki, tuma e tempu aki pa bo. Esaki ta eigenlijk wak komo bo ora sagrado ku bo por puntra tur kos ku I bo nos kier. tei, nos ta kontestá, mi ke men nos awor nos a menshoná un par di nòmber, pero tin un par di puntonan ku a pop up, nos a skibi nan pa otro siman ora nos tei atrobe, nos ta papia di nan, nos ta share kalke pregunta ku bo tin, ey nos tei. Si mi no sa e kontesta, I will figure it out. Pasobra al final loke abo kier sa, ami tambe ke sa. Asina I mes. asina nos ta bira mihó den tur e konan ei. Sí, mi tin Alvin Laclay ta bisa you girls are awesome. Yes, Thank you, we shout out are. Alvin. Kòrda Mi ku nos tin tin- pa rifa, no? Aha, Sí, dus sí. nos papia di Nos mi tin Jace Janice Gumeta. Yes, how to talk to your teen. Mi ta kere Yes. sa kita number Sí, one, ma sa kita pone nan next. talk to your teen and sexy messages foreplay, dos puntonan ku ta super importante. Mi tin Jose Luis Cardenas Ramirez. Shout out! Dag schat, aki ta um, Chantal su schat. Ladies Oh, looking hello. very good. Shanti, you're the freaking bomb. Thank you. Um, mi no comprende Jeffrey. Peuchi af ku eh, Pecha pecha af. Pecha af. Ku ba surpasa esei. Kiko? Surpasa esei um, Abo Nadine. Nadine. Ah, si. Sa. Esaki ta algo tambe algo ku ta kom o um, bin dilanti hopi ta hende muhé ku no sa kon pa masturbá. Mi ta esaki ta un topic ku nos mester pone, pero mi ta kere despues di e tin. Okay? Sí, nos tin un topic pa otro siman, of nos tin varios, pero masturbate is super important. Y no kere ku masturba solamente por ta ku bo pareha, no? Bo mester por masturbate bo mes, bo mester konosé tur bo puntonan, si ta G-spot, si ta clitoris, si ta bo sa, si bo tin ku mishi ku bo pechonan of bo kuerpo, You enjoy, whatever. tuma Sí, tempo enjoy. pa bo mes. Pasobra hopi hende ta kere ta un kos quick fix, manera pa hòmber ta yega bai den baño kla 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 i ya, bo ta done. Pa muhé ta tuma mas tempo. Bosonan tabata sa kuantu tempu e ta tarda pa un muhé por bin? Of pa un muhé por ta aroused? It takes 13 to 22 minutes. Juist. Pa hòmber, four or five. Yes. So, Dus- tin un diferensia basta grandi nan. Dus, bo tin ku tuma bo tempu. Mi, mi, Si bo por tin un super powerful vibrator ku tin 30 sekonda bo ta bin, si por, pero esei ta ora bo ta mene advanced. Eh, ami ta bisa tur hende durante mi suaré mi tin esun ku ta un, dos, tres, kuater, ya! I Magia. nan ta esi. Tin biaha bo kier e business i tin biaha bo tin ku tuma tempo. Bo, p'esei bo tin mester tin the right tool for the job. P'esei no stay. P'esei tin asina hopi diferente. Juist. Nos produktonan ta tur organic, in the sense di ku nan tur a wòrdu aprobá, getest, nan no por hasi bo daño, pasobra kòrda bo ta hinke den bo vagina òf den bo anus òf den e áreanan íntimo i bo no ke algu ku tin zeta di bateria òf konan ku mi no por ni menshoná e palabra pasobra nan ta asina difísil pa pa big words, but it's all crap. Mi tin Charissa Cruz ta bisa e kos aki ta awesome ladies. Shout out Charissa. Charissa ta un future sexinista tambe. Eso. Welcome war Jeffrey warda mi koi mi popcorn mi ta sinti enjoy e programa. Ay you're awesome. Nos nos tabata kier kiko mas nos ta kier hasi nos tabata tin kos pa Sí nos kier rifa un regalito awe pa wak ken a. siña algo nobo y nan por duna nos e contesta. Nos tin un par di premionan pa awe nochi. Un di nan ta un mask, un mask cu un snorretje. Very sexy. Of un mask cu un lip. Si, before play, foreplay. Aha, of un mask cu kitty Little cat. kitty cat, miauw. Kitty cat. Yay. Nos tin un dje belanan tambe. E Nos tin belanan eigenlijk- ki cu bo por usa cu bo mes, cu bo pareha, bo ta sende, bo ta cora, e no ta cayente, pero e ta mane, it's oil based, it's awesome. Bo por us'e pa massage, bo por us'e pa djis pa hunta riba bo curpa, e ta hole dushi, e ta keda hole dushi, y bo cuerpo, cuero ta keda. E no ta un bela normal, dus No. please hendenan no usa cualkier bela. No. Paso Bo ta kima. nan ta kima. Esaki ta special traha, si. Si, esaki ta wearable candle. Nan ta yama e objects with purpose, total purpose. Si. Mi tin Charmaine tambe ta bisa know the trick for a long lasting orgasm. Esey tambe si, pero awor ke nos ta. Esey ta advanced. Next topic. Next, next topic. Wait, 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 slow down. Nos tin ku kuminsá dje abou bai ariba, no? Charmaine ta You rock, Charmaine! Si, Jeffrey, nos ta, p'esey nos ta kinan ku Jeff di Soppy Mix pasobra nos no ta bai hold back. Nos ta papia ku mane Nos ke ta bai ta. eduká. Nos ta eduká upscale si. Si. Nos ta pensa ku tur hende hende mester por gusta esaki ku ta welcome. No ke ta sinti su mes manera ku ui nan tin un tiki ordinario. No, nos ke want'é tòg riba un nivel basta halto. Pa tur ke ta welcome, hasta hende mucha chikito por sinta. Ok? Ku, Sí. no, Nos Di ta educando, no? Cuanto aña bo, boso no tur tin yu, cuanto aña boso yu a cuminsa cu explore? Awel mi yu ta ta baby, ora mi a hañ'é ta hump a doll, dus e ta ta masturba na un edad hopi yong. Mi a bai investiga esei, nan ta bisa nan ta bored, nan ta exploring. E mi yu ta ta gewoon super infatuated kuné, ku e ta ta hasi tur kaminda. No, pero ami mes uit ervaring, mi ta kòrda ami ta tin kuatro aña algo mi ta mi ta tin in love ku un Santa Claus ku mi mi welanan tabata tin pa adorno. Ga ami ta ta hunga kuné, pero like wak novela bo ta wak hendenan ta subi riba otro, dus ami tambe ta subi riba dje and it felt good i I did it. Ami ta tin mi Barbie dolls nan tambe ku mi no ta usa pa hunga, mi ta usa nan pa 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 mishi ku mi, mishi ku nan, it was like a moment. Sí, dus Mi ta ta skon, ami ta kòrda si ami ta ta skonde bou di mi kama. No, ami ta ta hasi mi so den Ami no sa kamer, dikon, mi pero ta ta gewoon den mi kabes, mi ta ta skonde bou di mi kama, anto mi ta frei ku mi mi Barbie nan, anto ora of course mi ta ta haña orgasmo, mi no ta ta sa kiko ta temponan ya, pero mi ta ta skonde bou di mi kama. Sí. Bon, kon nos ta bai Aha, e nos ta bai premio. e premionan. Si mi kier pa bo share e un foreplay ku bo ta ta tin, ku tabata hopi dushi, ku bo ta bisa ku esaki ta excepcional, share ku nos. Anto bra bo ta bai haña, mi ta bai contact bo pa bo haña un di e regalonan, either un un candle of un mask, ok? Of si bo bo wak algo ku bo kier, Nos ta share ku bo tambe. Share ku mi of ku Nadine of ku Chantal. Ami ta duna bo mi numero di telefon ta 592 15 10. Mi ta duna Chantal. 594 7200. Di Nadine ta 737 1380. Please like and share Munai Aruba riba Instagram, social, YouTube. LinkedIn, Instagram. Facebook, tur caminda cu bo por wak mi. Sí, Sí, esa y sí. corda, share and like Soppy Mix Studio. E ta ta echt, e ta tremendo e setup aki. Nos ta haña chance pa nos papia over di konan. A nos a papia pillow talk di tur e konan. Vooral awe nochi nos a focus un tiki riba e foreplay. Mi tin un tiki, un, nos ta, prome cu nos cera mi kier tira dou pa e hendenan, e parehanan, of e homber cu e muhernan, Hasi algo avenochi. Bo sta kla p'e? Of si nan ta dos muhé of si nan Tambe. ta dos Cualkier homber. pareha. Un pareha, pareha A y pareha B. Si. Alright, bo sta kla p'e? Pareha A ta bai lip, ta oké? Ta bai hasi algo ku su lip? Aha. E ta bai lik. Anto e ta bai lik. Bo sta Persona kòrda B. nos a papia na komienso awenochi over arousing kisses? Ok. Tuma bo tempo. Pareha B ta bai kuminsá na navel. Esei e ta bai gently suck. Ui. Por ta e por gusta, por ta no, pero ya, it's Try it all out. in the foreplay. Si bo no purba, nunca bo no sa. Nan a mi share un tiki ma Jeffrey, Jeffrey bisa ta bay lanta mañan yen blar. No Jeffrey, djis usa un bon lubricante, djis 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 yega na nos. Sí, nos tin tur sort. Nos tin silicone based, water based, anto sí, nan ta bon. Y nan ta bon producto, nan no ta bay na bo blar, nan no ta bay seca bo, nan ta hopi bon. Y nos tin bon sleeves tambe, cu bo no tin no di usa bo man. Si bo kier sa mas, djis contact nos. Next topic. Mi tin Brian ta bisa, ami a perde mi virginity cu 12. E ta hopi yong, Brian. Hopi yong, Brian. Wow! Kision, pesey bo ta un sexinista awe. Mi tin Ivania Tronk. Dag Ivania. Hi ladies, mi ta gusta boso programa, fantastico. Thank you, thank you. Jeffrey ta bisa, serio, pabien, programanan asina semper tabata un grote taboe y boso a djis lag'e sinti toch nice. Esey ta loke nos kier. Esey ta loke nos kier, entonces esey nos ta sigui cune. Sigur cu Esey ta si. e intencion, pa educa, upskills, papiando y kibrando e tabú. Si. Si. Well, Chantal, e your hands ba cumins'é, abo ta cab'é. Oh my gosh, esaki ta ta un placer pa nos haci awe nochi. Mi ta haña hopi great e comentarionan positivo. Nos ta looking forward pa otro siman nos t'ey atrobe ocho or kinan na Soppy Mix Studio. Ayera nos tabatin Ronaldinho Zara ehecuta cu ta ta papia di Exito ta Felicidad. Check e riba Soppy Mix Studio riba Facebook en YouTube. Bo por wak e podcast cu ta ta live ayera. Djaluna nos tabatin Politica Cruel cu Lisette Malenberg. Candela candela tabata, pero tremendo tambe. Y mayan, kico tin mayan? Nos tin ken ta e prome Rubiano arkeologo? Bosonan sa ken esey ta? Su nomber ta Harold Kelly. E ta bay papia de todo the ancient stuff, pero mas interesante. Dus tune in mayan. Shout out to ha! Mi ta haña hopi great cu bosnan ta ta cu nos awenochi. Mi ta looking forward pa wak kico ta ta. What was the question for the prize, Dina? Foreplay. Share cu nos via nos WhatsApp ki ta bo momento, bo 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 foreplay cu abo ta pensa cu bo mester share. Nos no nos no ponele online pero si bo kier anonim tambe pero bo ta haña bo premio. Ok, bo tin cu manda eseka pa pa Nadine, Chantal of ami na un di nos numero di telefon cu nos a mention of via nos Facebook page etc etc. Yoni Love underscore Aruba riba Instagram, Munai Aruba y nos tin SS Coach. Y corda manda nos boso topics nan cu bos ke pa nos papia di dje. Otro siman sigur nos ta bay papia over talk to your teen y tambe over masturbating, dos conan. Si bos tin otro topico bos ke tende di dje, nos t'ey pa nos scucha, nos t'ey pa contesta. Nos t'ey pa keda, dus. Si. No, we ain't going nowhere, man. We're breaking this taboo. Knocking it out of the park. Awel ladies, esey tabata e pa mi nochi. Tabata un placer di ta cu boso na atrobe. Hopi gezellig. Ti mi hopi fuerte ora mi tin boso rond. Si, thank you, thank you. Blessings pa tur hende. Nos ta desea boso un wonderful evening. Thank you, shout out to Soppy Mix Studio. Yay. Tremendo, tremendo setup. Y nos ta looking forward pa wak boso nan otro siman, ocho or, Wednesday. See you there.